Ech hat iwwer d'Feierdeeg e Kolleeg aus England bäi mir ze Besuch an ech hat em meng Wunneng zu Klierf zur Verfügung gestallt. An dat éischt wat e mech gefrot huet, Kann een hei d'Krunnewaasser drénken? An ech war ganz houfreg drop ze äntwerten. Ech hu gesot, Selbstverständlech, mir hunn eng wonnerbar Qualitéit hei vun äisem Krunnewaasser. Als Kand ass bei mir doheem ëmmer iwwer Dësch Krunnewaasser gedronk ginn. Bis haut. Ech hat ni de Reflex, Waasser aus Fläschen ze kafen an dann d'Trap erop ze schleefen. A bis haut ass meng Liiblingswaassermark, op Éislekesch gesot, Kraneberger. Mir begréissen dofir dëse Projet, deen d'Drénkwaasserversuergung als national relevant Infrastruktur stäerkt. D'Kärfro ass jo awer, Wéi wëlle mir an Zukunft sécherstellen, d'Bevëlkerung mat héichwäertegem Drénkwaasser ze versuergen? An ech erënnere mech drun, laang ier ech an deem Haus hei war, ass viru ronn 10 Joer genee déi Dëskussioun hei am Haus gefouert ginn. An do ass deemools, ech hunn dat nogelauschtert, déi Debatt, an do ass hei an do mol gesot ginn, dass et eventuell eng Kéier dozou kënnt, dass mer musse Muselwaasser zu Drénkwaasser maachen. Et ass emol iwwer eng Etüd geschwat ginn, mee et hat ee bëssen d'Gefill, et wollt u sech keen dat wierklech ausschwätzen, esou richtig d'Läit virun déi Tatsaach stellen, dass mer enke Muselwaasser zu Drénkwaasser maachen. Et war deemools och eng Fro vu Vertrauen am Kontext vu Schadstoffbelastung an datt de Läit jo och haut nach gesot gëtt, dass een zum Beispill och keng gréisser Fësch aus der Musel soll iessen, well sech do Schadstoffer usammelen. Fairerweis wëll ech awer soen, ech hunn och Artikelen dozou gelies, jo, et ass méiglech, och Muselwaasser propper opzebereeden. A gëschter Owend hunn ech den Telefon geholl an du hunn ech mäi gudde Frënd, de Gast Gibéryen, ugeruff. An ech sot, Gast, dat wat virun 10 Joer eigentlech kee wollt soen, dat gëtt muer gestëmmt. A mir waren eis séier eens, dass un sech, dass et e Fakt ass, dass den aktuelle Wuesstemsmodell äis keen anere Choix léisst, wéi dat ze stëmmen. Dat ass och aus engem Zeitungsartikel virgaang vu leschtem Joer. Dat war am Luxemburger Wort, wou den Journalist schreift am Gespréich mam, wat war et hei, Trinkqualität, Die Bevölkerung Luxemburgs wächst und mit ihr der Wasserverbrauch. Bis Ende der 2030er Jahre droht Luxemburg auf dem Trockenen zu sitzen. Dat heescht, et ass ganz kloer, dass mir dat heie stëmmen, dass dat heien eppes ass, dass mer déi Optioun fir Drénkwaasser, Muselwaasser zu Drénkwaasser ze maachen, brauchen. Dat heescht, d'Fro vum Drénkwaasser ass wéi keng aner Fro mat der Wuesstemsdebatt verknüpft. Mee et muss ee sech awer d'Fro stellen, et ass kloer, dass mer Wuesstem mussen hunn, dass mer Wuesstem brauchen, mee mir mussen äis d'Fro stellen, Wéi ee Modell vu Wuesstem wëlle mir? Haut stëmme mir of, fir Muselwaasser drénkbar ze maachen. An d'Kärfro ass jo eigentlech, Zu wat fir enge Sacrificer, zu wat fir engen Investitiounen zwéngt äis deen aktuelle Wuesstum? 2016 gouf hei am Haus gesot, dass mer bis 2021 all Joer 250 Milliounen Euro a Kläranlagen, Waasserversuergung investéiere mussen, mat allem Drum und Dran. Dat war Bau vu Kanalisatiounen, Kollektere, Réckstaubecken etc. Mam Resultat, dass mer haut u sech nach loin de là sinn, dass mer fäerdeg sinn. Am Oste vum Land sinn nach ëmmer eng ganz Rei Uertschaften net un eng Struktur vu Kläranlagen ugeschloss an d'Ofwaasser fléisst an d'Musel. A wa mer vum Waasser schwätzen, da musse mer soen, dass eisen aktuelle Wuesstum immens landintensiv ass. Méi Zersiidlung bedeit, datt méi Waasser konzentréiert gëtt an an eis Flëss a Kanalisatioune fléisst, méi Risike fir Iwwerschwemmungen, méi Investitiounen a Preventiounsschutz. Ech erënneren un d'Iwwerschwemmung vun 2021, wou äist Land jo méi oder manner stëllstoung. Et ass also eng Realitéit, datt de Rekordwuesstem och Rekordinvestitioune bedeit. A wann äist Land wiisst, da muss jo un sech am mënschleche Liewen alles wat de Mënsch brauch matwuessen, vun der Crèche bis bäi d'Morgue. An ech mengen, dës Regierung huet ëmmer nach net den néidege Courage, dës Fro an de Mëttelpunkt ze stellen, dës Fro, un där all déi wichteg Froen drunhänken, Persounen, Infrastruktur, Pensiounen, Infrastruktur, Logement, Personalmanktem, sozial Kohäsioun, etc. D'Wuesstemsfro ass eng extrem onbequem Fro, et ass eng extrem lästeg Fro, mee mir däerfe se net scheien. Am Hibléck op d'Liewensqualitéit vun den künftege Generatiounen ass et keng Optioun, mee et ass eng Pflicht, déi Wuesstemsfro elo unzepaken. Ech soen Iech Merci.